Kerupuk Malaysia, keripik Malaysia. Bikin keripik Malaysia, guys. Malaysia. Keropok Ugi de' to sih, kan? Keropok Ugi. Keropok Malaysia. Maloki manre dolo he. De'pa baja pura.